Yn y tiwtorial nesaf, byddwn ni'n ddysgu 4 bwtwn newydd: Orbit, Pan, Zoom a Zoom Extents. Gadewch i ni drio Orbit yn gyntaf drwy glicio arno. Mae Orbit yn caniatáu i ni symud o gwmpas ein byd 3D rydym ni newydd wedi ei greu. Symud o gwmpas o'r gwaelod i'r pen a'i holl ochrau. Rwan, gadewch i ni drio Pan. Mae Pan yn caniatáu i ni symud o'r chwith i'r dde ac i fyny ac i lawr. Gadewch i ni edrych ar Zoom. Mae Zoom yn caniatáu i ni fynd mewn a allan. Peidiwch â poeni os ydym ni yn mynd rhy agos am fod y bwtwm nesaf. Drwy glicio ar Zoom Extents, ddaw sgrin yn ôl i'w golwg wreiddiol. Gadewch i ni drio rhain eto. Orbit, Pan, Zoom a Zoom Extents. Gadewch i ni rwan fynd gyda Orbit a mynd i gefn eich model newydd. Wedyn Zoom. Yna, gadewch i ni geisio ychwanegu rhai noddweddion newydd, gan fynd yn ôl at y tiwtorial gwreiddiol gyda siapiau. Y tro hwn, gadewch i ni drio gylch. Gallaf dynnu llun ar wyneb y model. A gadewch i ni ychwanegu petreil hefyd. Rwan, gadewch i ni wthio a thynnu nhw gan defnyddio'r teclyn allwyddo. Gallaf fynd yr holl ffordd trwy'r model, nes bod ar ymyl yn ymddangos. Neu hanner ffordd i fewn neu allan. Gallwch chi benderfynu ar ei hyd. Gadewch i ni fynd yn ôl i'r Orbit i weld beth rydyn ni wedi gyflawni. Rwan, defnyddio Pan i ddod ag ef i'r ganol y sgrin. Dewiswch Orbit eto a gallwch gylchdroi o amgylch ei noddweddion newydd. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?